Odokké Mising réngam katok sé ngolu mane sétíko kintu kangkanla émna asi bennam ké sé kangkanla émna kintu kinmang ila. Kintu duta no, tinta nola ko mane mélíkla létung, tinta nola dém odokké éla asi yína mélém kangkítok, asi étíko kal yír bidak jélém kato odokké sé hor NHPC okkai dé kangkíto, so nolu kangkíto délé mukkangpé kintu atsala, mukkangpé ibi dakka mukkangpé ilu da odokké. Nolu keko nolu sin gari dukla dung odokké lé, kakíto sémpé ila dung odokké sé. Okkai bo. Mane sarap lok, sarapém kam mélígin aput sarang. Kintu édémpé sala dung odokké atse. Aput sanamém pílung odokké lé hol power house, okkai dé NHPC dam. Dam tém kangkíto odokké supak aito kangkanla odokké, so odokké nolum ajjok sin. Ké sé jega sém odokké pahar télé koil dung. Télé pahar kori dak tolokké mane jega té aipé ko okkai dak among kapai ko barkia dinno mane, okkai dak, kallet dak kintu among dé odokké bélé tanik son kosin mang kintu gari duk kosin ma mane ílíngém kekondokko kekondopé langkola dak ílídém. Bélé ílídém kekondokko kekonolopé mane sona sonkur molala lang langkula dak kintu ílídém odokké sé ílíng sé asi jokki lasa dak, asi jokki lasang gela. Bélé jega bo kintu aipé kangkan dak mane supak katla, kintu mongap tak bo round émnam okkai dém odokké supak mane sé okkai motula dung odokké supak sin kintu tayong tayong kita atai mada. Tayong kita kintu aipé kangkan dak odokké bélé hol okkon émmílo atsém bullen ko jega dé. Mane atsém bullen dak bolokké power house mane okkai dé. So supak télé bostu té ngolu télé magela ngolu gídungku télé dupak kang odokké télé dam dé. Odokké bélé sin atsé bullen nadung. Bélé atsé odokké télé. Katok Mising réngam odokké. Sé nolu Mising réngam odokké nolu aru ako sin ngo doying ako lubiyé kintu télé 12ta line post, 12ta line post okkane direct connection, direct line post connection dé. Direct line post connection dém nolu odokké ngo lubidung télé je supak télé current post émna duma lagi télé direct mane current post. Current post dokké kintu main okkai dé, main post okkai dé élé dung. Élé post dung élé, kintu main post mane ngoluké direct connection mane, direct mane ngoluké télé direct connection post dé olo dungkang, élé post dung olo, kintu olokpak bulu atsém okolok tígla okolok kam machine dé connection morak dia dém bulu connection illa tung, kintu supak bom kintu so hol salu mada. Kintu salu ar mada kintu oleo mane salu eko, aru direct connection kintu post dé élé pak dung, kintu élé post élé, ngoluk sé Assam onchol so pama kintu he Assam so ngoluké palang kuma batte batte company lo pak, élé direct post connection élém pala dak. Élé current post okkai délém kintu nolu kadungai pélémpé current post okkai direct connection dém kintu olokké tíggela télé direct fitting lígla létung kintu fitting mane hupak pésin mane salu nohoi mane salu nam dé salu mada kintu omoi démpé salu epé kintu supak salu mada. Élé salu nam